Hola amigos, ¿qué tal? Un placer saludarles. Bueno, para aquellos que me han estado preguntando en relación a qué explicación puedo darle yo a las personas en relación a el término cielomoto, es el ruido que se ha estado escuchando en estos últimos días en el cielo. Pues eso salió en grandes noticieros como en Univisión, en Primer Impacto, en Al Rojo Vivo y en noticieros nacionales también. Pues como yo les comenté en uno de los videos nuestros que yo había tenido la oportunidad de escucharlo, pues le quiero decir que no tiene descripción. Hay momentos que lo escuché como el sonido de una turbina de avión. Llegó un momento que lo escuché como el sonido de un C-47, algo así, o de un Arabá, más o menos, por ratos. O sea, era algo confuso, no era algo que podía escucharse claro. Era un sonido cambiante, pero intenso. Y además hay momentos que lo oía como el sonido de un avión Hércules. Te digo, la verdad, tal vez no te lo podría describir jamás, pero lo que sí te puedo decir es que según la Biblia, esto sí es apocalíptico. Estos ruidos, según la palabra del Señor, estos son reales y están ya profetizados en la Biblia. El sonido del cielo. Pero, ¿qué hay? Muy pronto también va a sonar el mar. ¿Sabías que en la palabra está el término de que el mar va a gemir, va a gritar? ¿Cómo irá a ser semejante este sonido? Ni siquiera me preguntes, porque no me pasa por mi cabeza la idea de cómo podría ser el sonido del mar. Pero que va a hacer un ruido horrible, espantoso, creo que sí. El mar va a llorar, se va a lamentar, dice la Biblia, y va a ser algo terrible cuando se esté escuchando este sonido. Lo que le puedo decir a la iglesia en general, al pueblo en general: preparémonos. Preparémonos, porque el rapto de la iglesia está por venir. Hay quien dijo: no subestimemos al COVID-19, esa es pura estupidez. Yo digo: no subestimemos a Dios, que es el que permite que pase todo esto. Esa sería una palabra sabia, no al COVID-19. El COVID-19 solamente es parte de una situación que hay entre China y Estados Unidos, y eso nos ha alcanzado a muchos enfermos de codicia que no se cansan de estar arriba y están entre ellos mismos tratándose de hacer daño. Amigos, es parte de lo que les puedo decir, y les digo algo: prepárense, porque el rapto se acerca. Parece una palabra tan antigua, tan ridícula, tan fuera de contexto, pero hoy más que nunca estamos en la plataforma social donde podemos echarle una vistita a eso en la Biblia, y te vas a dar cuenta que es más actual que nunca. Así es de que es parte de lo que te puedo decir, y que Dios te bendiga, y preparémonos, porque el rapto de la iglesia se acerca. Hasta en una próxima. Seguimos con esta serie de videos. Que Dios te bendiga abundantemente.